pas pran soz enn kou la, Bea. Bea, kisannla sa? Mo kamarad lekol, sa mo ti dir twa nou ti kouma kanson simiz lontan la, la. Non, mo pa rapel. Ayo wi, li pa kav asiz deryer li, li gagn motion sickness. Be, kot mo problem trouve ladan? Li pou malad. Li pou malad. Gagn mal o ker. Asiz deryer. Zot serye la? Be, se ti moman, ti moman, asiz deryer, li pou asiz. Piti la plore, me ki telman fer mwa per, gras a sa la. Mari, sa ti zoz ki ti met sa dan fet samdi dernie, ti bien sa ale la. Samdi dernie? Non, samdi kwa? Se samdi an desam, sa. Se omwin. Be an desam, to ti dir mwa tou wikenn to ti pe fer overtime, Vincent. Wi, li ti mari bizi. Mwa ki ti sa fet la, anfet, mo rakonte. Bea, to Bluetooth alime? Non, ki fer? Alime, mo pa pe fer fout, mo pa pe koz ar twa la. Vincent. Non, kouma dir samdi, kouma dir sa, desam. Mo pe dir desam 1992, mwa. Ah, lerla. Me lerla, kouma dir, sa zour la to ti kot to mama. E biro ti large boner. Wi, to biro la, kouma dir lekol sa, laklos sone touswirman. Non, me to ti kot to mama. Me lerla, telefonn pa existe, Vincent. Me 92 pa existe, to ti... Non, pa sa, les mo explik twa. Chut! Ey, Gasen, to'nn resi tir linz dan masinn? Wi. Me Gasen, fer enn konversasion ar mwa, omwin, mwa dir mwa, wi, Théodule, mo'nn resi tir linz dan masinn, oubien non, Théodule, mo pa'nn resi. Met enn ti mo ladan, matlo, nye, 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 nye. Enn konversasion ar mwa, zame to pa koz ar mwa. Zot pe sorti? Wi, nou pe al sipermarse, nou pe al sipermarket. Nou pe al, to kone, merkredi zordi, bann, ena lafwar, ena legim, tousala. Me to kone, kan nou pa kone sipa akoz sa siklonn Garance, Garance, to konn Garance. Nou pa kone sipa pri pou monte ou pa, be nou ena enn sans pou ale, tousala. Waw, to enn sanz kwafir. Waw, ki manier twa sinon, hein? Bien zoli to seve. Hein? Gasen, mo pe deranz twa? Non, dir mwa si mo pe deranz twa, Gasen. Mo pe deranz twa la? Non, eskiz mwa, parski mo pe trouve kouma dir mwa, mo bizin souke pou gagn enn bout konversasion, enn bout wi, enn bout non. Kouma dir to nek gard to radio, kouma dir, apre kan vwazinn vini, la to radio alime la, la li zwe la. Kouma dir, ebe dir mwa, to pa kontan mwa, dir mwa, to ena enn problem ar mwa, dir mwa, Gasen, ena enn problem avek mwa, Gasen? Me kifer toukou, tou le zedi, tou le merkredi, to gagn laraz ar mwa koumsa? Ki mo koze, ki mo pa koze, ena enn problem, mo res trankil, to dir mwa mo trankil, mo koze, to dir mwa mo pa la, me ki to le, ki to le mo fer, ki to le mo fer, ki to le mo fer? Eh, ale, ale, mo les twa, dife dan langka isi, dife dan langka. To vinn bwar enn ti dile taler, Gas Gas, hein? Touzour parey, de dile, enn disik. Ayo, to pa kone twa, mo fek belo enn bon ti farata, mo. To kone twa. To tro konn mwa. To kone twa, to kone twa. Ayo. Bon, ti ti vwazinn. Eh, to bizin enn lif? Eh, eh, rann mwa enn servis, Gasen, get mwa bien. Personn napa pou rant dan sa loto la. Napa met okenn fam dan mo loto, to ekout mwa, Gasen? To pe tann mwa la, Gasen? La to depas lebor la, Gasen. Hein? Napa personn napa pou rant dan mo loto, to tann mwa? To tann mwa? Hein? Coucou! Coucou! Waouh, t'es encore plus beau en vrai que sur Tinder. Ouais, ouais, je sais, je sais, je suis pas très photogénique en vrai, comme si dirait sur Tinder et tout là, mais en vrai, je peux dire que c'est pas mal du tout, et pas douce, c'est sur ma rêve. Ouais, ouais, ouais. Donc, on va où? On va où? On va où, comme si, on... Bah, on va pas passer la soirée dans ta voiture. Moi, j'attends un pote, moi. Je crois que... Koze pa vini, ti pe dir lor mi! Eh, kosa pe, hein? Pa kone. Me nou sipoze an date, Dylan. Eh, deklase de mi plas la. I'm out. You out? Ok. Koze pa vini, ti pe dir. Ouais, regarde un peu. Ki pe dir? Ki pe dir la? Ouais, ouais, ouais. Eh, tchou, frère. Eh, lontan pa zwenn twa, man. Tchou, man, depi ki to vinn papa, pa zwenn. Eh, pa fer koumsa. Pa zwenn twa, tchou. Eh, man, tro perdi twa, man. Pa koz koumsa, parey, frère. Ale, kot to anvi al manze? Kot li ete li? Inn ale? Wey. Pizza? Wey. Non, burger. Steak. Ah.